Nyob zoo na tsoom phooj ywg uas nyiam qaib qus, qaib dib. Zoo siab heev hnub no kuv tau ib tug qaib qus qab teb, qaib qus dawb pob ntseg, qaib qus daj lawm na, coj los yug thiab coj los mus cais rau kuv cov maum lawm. Zoo siab heev, tus qaib nyuam qhuav los txog hnub no xwb na, sab kawg kiag li. Ib qaij tag, tshaib plab kawg kiag li lawm. Qaib qus daj qab teb na, tsis paub tias xyov yuav yog hnub twg mam li qua li na. Tis tw hle tag, rho tag, ib dub tag li, sab kawg nkaus li. Cov qaib qus no yeej yog ib co qaib qus zoo nraug thiab tshiab kawg nkaus li na. Tshiab tas zog li. Muab coj los tso plhuav rau hauv vaj no lawm na. Ib vau tag huv li lawm. Sab tas zaj tas zog li. Ntshaw lawm ces kawg yuav tau yuav los. Cov qaib no pob ntseg dawb kawg kiag no, cov qaib qab teb no na. Tsis paub tias qua zoo li cas na. Tus no yog kuv tus maum qaib cuab. Peb hnub no los no no thiab, ces pem peb no ces xiam lawm. Yus tej qaib uas yus tu kiag xwb los twb caws tas li lawm. No na, zoo nraug tiag tiag na. Ua qaib xwb, tho tho tej av noj lawm. Niaj hnub puav no yuav qua lawm lauj, hnub puav no tej plaub tej tis tej tw no rov qab tuaj tag tej zaum yuav qua lawm. Tus no yog ib tug laus laus na, tab sis tus ko taw ntse heev lawm ces tseem yuav muab nws ploob ces muab txiav lawm na, muab txiav lawm. Yog cia tus ko taw ntse ntse ces yus ploob nws ces tsam ho chob tes, ces laj laj muab laj laj tso nws li. Yog tau muab ko taw txiav kom nws thiaj li, tus ko taw thiaj tsis chob yus. Zoo nraug tiag tiag lauj tsoom phooj ywg lauj, cov qaib qus qab teb no. Seej kawg, tsis ntshai neeg li na, tsis ya li na. Qhov lub ib vau ntawd yog sab dhau lawm, sab dhau es lub ib vau lawm xwb, los deb dhau lawm. Hnub puag tom ntej no kom nws los noj qhauv thiab nws los swm huab cua kiag kom nws khav ces nws qua lawm. Tus no na, ib zoo nkauj kawg nkaus li, ib mas nyiam tiag tiag no. Tus no yog cov tsis loj pes tsawg no, yog cov nyuag me thiab xwb na. Yog cov ib nyiam nyiam heev na tus no na, tsis yog cov ib tuab na. Tus no tej zaum nws yuav qua soob tsawv na tus qaib no na, nws yuav tsis qua laus pes tsawg na. Los peb saib na, qaib qus qab teb, qaib qus dawb ntsej na, qaib qus daj na. No thiaj tseem cov daj lawm tiag tab sis mas qaib qus daj chawj qis ces tsis tshua loj pes tsawg na. Cov loj yog tsawg xwb, cov me yog ntau xwb. Ko tw hle hle tag li. Ko taw ntev ntev lawm, tus no yog tus lau qaib laus tsis yog qaib mov. Ko taw ntev ntev lawm tab sis mas kuv muab txiav lawm na. Muab txiav lawm. Pob ntseg mas dawb paug tiag tiag, loj siab ntshua na, tsis yog qis qis na cov qaib no na, loj siab ntshua, ua ces yag txias lub pwg loj na. Ho cov tw ntxuam los zoo nkauj tas zog na. Kuv txiav ob tug twb liag hle lawm. Cov tis tsis tau dam kiag li los yog tsuas sab me ntsis, lub ib vau tas lawm tsis tau dej haus, los ntev hnub dhau lawm. Ces sab me ntsis rau tus qaib lawm. Npaj no los txog kuv ces kuv yuav muab cais rau kuv tus maum qaib qus dawb ntsej thiab ces xyoo tshiab tom ntej no ces yuav tau cov me nyuam pob ntseg dawb paug zoo nkauj heev li lauj tsoom phooj ywg lauj. Nej leej twg nyiam ces saib na, tiv tam kuv na, nej thiaj pom cov nooj qaib no na. No mas nplai tawg zoo nkauj tiag tiag li. Ib los cov ntxwb ib los zoo nkauj heev, ho tus qaib los zoo heev li na, tus qaib yiag zoo nkauj heev li na. Kuj tsis yog cov loj loj heev pes tsawg, tsis yog cov me me heev pes tsawg, cov loj zog tus maum xwb cov no. Tus no tsis yog cov ib loj loj na, tus no yog cov ib loj kom zoo nkauj xwb na tus no. Ntshaw heev, zaum no tau tiag. Qaib qus daj. Kuv muab tso plhuav rau hauv no na, ces sab dhau lawm. Tus no kuv tus maum qaib cuab xwb na, tsis yog maum qaib qus na, tus maum qaib qus puag qe lawm. Pub zoo zoo xwb ces maum qaib qus twb puag qe lawm. Ntshaw qaib qus daj mas ntshaw kawg nkaus li, vim rau qhov cov noob qaib no tas ntshaw mas yog plaub tshiab heev, plaub los tshiab tej me ntsej muag tej me ko taw los nws tshiab na cov qaib no na. Nws tsis zoo peb cov qaib puam khab nyob toj siab no. Peb ces muaj qaib puam khab qaib toj siab xwb ces cov plaub muab phob na plaub tsis tshua tshiab pes tsawg na. Sab kawg kiag li, sib ntsib li no kuv coj nej los saib tus lau qaib qus qab teb li no xwb. Peb mam rov qab sib ntsib dua thiab mam saib dua rau clip video tshiab rau tom ntej no na tsoom phooj ywg.